Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Аграрисем шӑтса тухнӑ калчасен пахалӑхне хак параҫ. Канаш районӗнче хуҫалӑх ертӳҫисем тӗрлӗ уйрӑм ӗҫченӗсем уй-хирсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Ирхи ҫул ҫӳреве Хучел хуҫалӑхӗнчен пуҫларӗҫ. Канаш районӗнчи 19 гектар лаптӑк ҫинче тӗрлӗ культурӑсем ешерӗҫ пулсан, 932-шӗ Хучел хуҫалӑхра. Ҫурхи акана вӗсем иртнӗ уйӑхӑн 13-мӗш числинче тухнӑ. Йывӑр пулчӗ, пӗлтерет ертӳҫӗ Владимир Александров. Кӑҫал вӗсем пуринчен ытла урпа, сӗлӗ, элитлӑ вӑрлӑхӗсене акнӑ. Уҫырма ялӗн ҫумӗнчи уй-хирте Агат хуҫалӑхӑн калчисем ешерӗҫ. Пурӗпе хуҫалӑх 671 гектар ҫинче ӗҫлет, пӗлтерет ертӳҫӗ Николай Ильин. Ҫак уйра калӑпӑр 125 гектар лаптӑк ҫинче ҫурхи тулӑ шӑтса тухнӑ. Ака-сухана ирттерме механизаторсене чӗннӗ, вӑтамран кунсерен пин-пин ҫурӑ тенкӗ укҫа тӳлесе тӑнӑ. Ҫул ҫӳреве хутшӑннӑ пуҫлӑхсем, тӗрлӗ уйрӑмсен ертӳҫисем агрономсен сӗнӗвӗсене тимлӗ итлерӗҫ, ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. АСК Канаш пӗрлешӳ 940 гектар лаптӑк ҫинче ӗҫӗсене пурнӑҫлать. Паллах ӗнтӗ, ытларах кунта тыр-пул ҫитӗнтереҫ. Ҫав шутрах ҫӗрулми, пӑрҫа культурисене те ӳстереҫ. Владимировпа Шпаков килти фермер хуҫалӑхсен анисене те пӑхса тухнӑ. Пионер хуҫалӑхра пӗринчен тепри хитре уйсенче тыр-пул калчисем ешерӗҫ. Кунта тӑрӑшакан агроном акса лартнипе кӑна мар, тӗрлӗ тӗрӗслевсен кӑтартӑвӗсене сӑнаса ӗҫлет. Цивиль Путь Ленина хуҫалӑхсен уй-хирӗ те тап-тасах. Лаборатори специалисчӗсем калчасен пахалӑхне, тӗвӗ тытӑмне чир-чӗрсем ҫук-ши тесе тӗрӗслӗҫ. Павлов, Захаров фермерсен уйӗсене те курса ҫаврӑннӑ. Ҫул ҫӳреве Канмаш агрофирмӑра вӗҫленӗ. Пӗтӗмӗшле ҫак вӑхӑт тӗлне хуҫалӑхсем гербицидсем сапнӑ. Ҫумӑр пулсан, ҫӗре типме памасан тухӑҫ пулатех теҫ аграрисем. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Антонина Тямина, Вениамин Григорьев. Ҫурхи акана вӗҫленӗ, халӗ аграрисен сывлӑш ҫавӑрса илме вӑхӑт. Канаш районӗнчи авалхи йӑла-йӗркене пӑхӑнса Акатуй уявӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫывхарса ҫитрӗ. Кашни ӗҫӗн хӑйӗн ӗҫ майӗ пур тет чӑваш халӑх ӑслӑлӑхӗ. Уйрӑмах ака-суха ӗҫӗпе ҫыхӑннисем ӑруран ӑрӑва куҫса пыраҫ. Нумайӑшне паян та асра тытаҫ. Малтан ҫана тумалатма арҫын пуҫланӑ. Хӗрарӑмсене ҫана умма лартнӑ чухне пысӑк умпа туман, йӑра хушшине вырттарман, турран пулӑшу ыйтса уммана умма ларта пуҫланӑ. Карамара токи хӗрарӑмсем ытти шкула ачисем ларта пуҫланӑ. Ҫак йӑла-йӗркене тӗпе хурса ҫӗрулми ани ҫине вӑрлӑх пӑрахса уяв пуҫланчӗ. Ӗлӗкхипе пуласси ҫумрах ҫав, юнашарах ҫӗнӗ техника куравӗ. Халӗ районта пысӑк тухӑҫ паракан, ӗҫе ҫӑмӑллатакан тракторӑн комбайнсемпе ӗҫлеме тӑрӑшаҫ. Акатуй хаваслӑ уявне Канаш енӗн ачасен пӗрлештернӗ хорӗ пуҫларӗ. Сцена умӗнчен Канаш енӗн маттур та пултаруллӑ хастарӗсен ушкӑнӗсем утса иртрӗҫ. Район ертӳҫисем калас сӑмахӗсенче ҫӗнӗ тӗллевсене палӑртса пурӑнатпӑр, ҫӗр ҫинче ӗҫлесе акса лартмалли лаптӑксене ӳстерме тӗллев лартнӑ тесе пӗлтерчӗҫ. В этом году в районе площадь яровых культур составила 19 403 гектара. Это 111% по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. В разрезе это посеяны яровые, зерновые, зернобобовые культуры на площади 12 991 гектар. Технические культуры 2818 гектар, это в три раза больше, чем в прошлом году. А также картофель на площади 150 гектаров. Особо хочется отметить ООО «Агрофирма Канмаш», генеральный директор Лапшин Андрей Юрьевич, которая работает и обрабатывает земли на территории семи сельских поселений. В ЦХПК имени Кирова вся посевная площадь составила 1994 гектара. Лучшие агротехнические сроки весенней полевые работы завершила сев зерновых на площади 541 гектар агрофирма «Пионер», генеральный директор Николаев Николай Германович. Неплохо потрудились на посевной и другие хозяйства. Теперь главная задача – вырастить, сохранить и убрать урожай. Кӑҫал Канаш район ӗҫченӗсем хӑйсен ӗҫӗсене яваплӑха туйса, тӳрӗ кӑмӑлпа, вӑхӑтра ял хуҫалӑх ӗҫӗсене туса фундамент тыр-пул валли, ҫӗрулми валли, пахча-ҫимӗҫ валли хывса хӑварчӗҫ. Ҫавӑнпа та сире эпӗ тав сӑмахӗ калатӑп. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, кӑҫалхи ҫул эсир ҫӑмӑл алӑран пуҫласа районта, республика шайӗнче пӗрремӗш Акатуя ирттеретӗр. Ку вӑл питӗ вӑйлӑ паллӑ, ҫавӑнпа та шанса тӑратӑп, кӑҫал эсир питӗ вӑйлӑ ял хуҫалӑх продукцине нумай илессе. Пулать-и ҫавӑн пек? Тавтапуҫ! Тӗллев лартнӑ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртессишӗн, паллах, ҫанӑ тавӑрса ӗҫченсем тӑрӑшаҫ. Тӗрлӗрен те тӗрлӗ хуҫалӑхсенче, тӗрлӗ профессире тӑрӑшакансене уяв сцени ҫине чӗнсе чысланӑ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн ячӗсене Агат хуҫалӑхӗн тракторисчӗ Валерий Артемьев, культурӑра тӑрӑшакан Алексей Мурзуков, сывлӑх сыхлавӗнче ӗҫлекен Тамара Листовӑна парса чысланӑ. Хуҫалӑхсен кӑтартӑвӗсене хакласа мала тухакансене те палӑртма манман. Вӗсене ятарлӑ кубоксем панӑ. Пионер хуҫалӑх мала тухнӑ иккӗмӗш вырӑнта Киров, виҫҫӗмӗшӗнче Владимир Герасимов хресчен-фермер хуҫалӑхӗ пулчӗ. Награда вӑл вӗсен, работниксен, это вӗсен пӗтӗм вӑй-халӗ хунипе, вӗсем тӑрӑшнипе ҫак палӑртушӑн вӗсене тавтапуҫ калас килет. Ҫуракинче пирӗн 28 ҫын пулчӗ. Вот. И еще эпир арендовать турӑмӑр тепӗр виҫӗ единица техники. Вот. Канаш районӗнче пирӗн ултҫӗр хӗр гектар пулса хӗр, ултҫӗр хӗр гектар. Озимыйпе пӗрле яровой пулчӗ пилӗкҫӗр патне начальник. Владимир Иванов мӗнпур пурнӑҫ тӑршшӗпе техникӑпа ӗҫлет. Халӗ Герасимов хуҫалӑхӗнче водительте тӑрӑшать. Хуҫалӑхӗ Вӑрман Енӗш ялӗнче вырнаҫнӑ. Пӗр хӑнӑхнӑ та вӑл япалана ӗҫлетпӗр. Мухтансах мар, но йӗркеллӗ пулса. Ака-сухана вӗҫлерӗ-ши хуҫалӑхра? Вӗҫленӗ, йӗркеллӗ маларах вӗҫлерӗмӗр. Темӗн тӗслӗ тав хучӗсем Акатуй уявӗнче хӑйсен хуҫисене шыраса тупрӗҫ. Путь Ленина хуҫалӑх ертӳҫинче Александр Романов 24 ҫул хушши ӗҫлет ӗнтӗ. Ҫавӑнпа малашлӑх ҫинчен пӗр канӑҫсӑр шутлать. Пирӗн тӗллевсем темелле. Ҫӑмӑлах мар вӑхӑтсенче, мӗншӗн тесен ял хуҫалӑхӗнче, наверное, нихҫан та ҫӑмӑл пулмасть вӑл. Все-таки пирӗн тытӑнса тӑрас килет. Пирӗн, потому что пӗлетпӗр, питӗ нумай хуҫалӑхсем банкротство урлӑ тухрӗҫ. Ҫавӑн патне ҫитес марччӗ паллах. И малалла ӗҫлесе ҫынсене, чтобы ӗҫ пултӑр, зарплата пултӑр. Вӑл ялта ӗҫ пулмасассӑн, ял майпен вӑл, майпен-майпен вӑл начарланса пӗтсе пырать. А все-таки ҫыннӑн кӑҫта пурӑнать, ҫавӑнта ӗҫлесен вӑл, конечно же, лайӑх. Канаш районӗнче пӗтӗмӗшле 24 ял тӑрӑхӗ Акатуй уявӗнче кашниех пурнӑҫри тӗрленчӗксене сӑнарласа панӑ. Ҫак илеме Михаил Васильевич ытти хӑнасемпе курса ҫаврӑнчӗ. Юрӑ-кӗвӗ спорт ӑмӑртӑвӗсем ял тӑрӑхӗсен хӑй евӗрлӗхӗ. Акатуй уявӗнче кашнин валлиех тыткӑн самантсем пулчӗҫ. Тӗплӗнрех вара пирӗн корреспондент Марина Баринова пӗлтерӗ. Яланхиллех ял тӑрӑхӗсем ӑстасен куравне йӗркеленӗ. Спорт лаптӑкӗсенче волейболла, футболла вылянӑ, ачасем валли те уявра нумай интереслӗ картасем йӗркеленӗ. Вӗсене понипе ярантарнӑ, шашкӑлла выляттарнӑ, батутсенче сиктернӗ. Чи тыткӑнлакан тӗрленчӗксем ял тӑрӑхӗсен картишӗсенче пулчӗҫ. Вӗсене картинӑсемпе, тӗрӗсемпе, алӑпа тунӑ кавирсемпе, пахчана илемлетмелли кӳлепесемпе хитрелетнӗ. Янкӑлч ҫыннисем хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ, ытти ҫӗрте тупма ҫук теттесемпе тӗлӗнтерчӗҫ. Акатуйне мӗн калас килет? Пурне те ырлӑх, иксӗлми ҫирӗп сывлӑх, юман пек ҫирӗп пулччӑр, чӑваш сурпан пек вӑрӑм кун-ҫул пултӑр. Юрату, телей, ҫемьере килӗшӳ яланах пултӑр. Нихӑҫан та ан татӑлтӑр вӑл пирӗн ҫумран. Мӗнле калас килет, Акатуйне хатӗрленсе хатӗрлентӗмӗр ӗнтӗ, ҫӗр ҫывӑрмасӑр тенӗ пекех. Пурин те ҫак паянхи уяв кунӗнче чун-чӗререн савӑнса, кулса ташламалла пултӑр. Аку пуканесен те пӗтӗм хамӑр алӑсемпе тытса тунӑ пуканесем пулаҫҫӗ ӗнтӗ Ага, кашни кашниех унта мӗнле каламалла, пурте вӑй парса, чуна парса ҫак пуканне хатӗрсене хатӗрленӗ. Шӑхасан картишӗнче хитре тухьясемпе хушпусем куҫа илӗртеҫҫӗ. Эпир те вӗсене тӑхӑнса пӑхмасӑр чӑтаймарӑмӑр. Тата пирӗн культура мӗне ҫуртӗнче ҫакӑн пек ӗҫчен хӗрарӑмсем пур. Вот пӑр-ха эсӗ мӗнле куратӑр. Вот халь ак пӗркенчӗкпе хӗр качча каять. Илемлӗ вӗт. Вот это Зоя Васильевна пирӗн ҫавӑн пек маттур. Аха, тухьясем, хушпусем. Вот Зоя Васильевна пирӗн ҫаксене пӗтӗмпех тӑвать. Ак килсе пӑхӑр. Тытса пӑхма пултаратӑр, тӑхӑнса пӑхма пултаратӑр. Кӑшнаруй ял тӑрӑхӗ хӑна валли чӑваш наци костюмсен куравне йӗркеленӗ. Конечно, пам питӗ пысӑк уяв. Пурне те ҫак паян кетпе саламлатӑп. Мӗнле калас, пирӗн Кӑшнаруйӗнче начар ҫынсем пулман, яланах маттурсем. Эпир ҫак мероприятине хатӗрленсе пурне тав сӑмах калас килет, пурне те кама килнӗ хӑнасене пурне тав сӑмах калас килет. Маттурсем пурте пӗрле хутшӑнсан хастар пирӗн яланах ӗҫсем пулаҫҫӗ, кал-кал ӗҫ пымалла. Пирӗн ҫак Кӑшнаруй ял тӑрӑхне пире хамӑра тема панӑ. Пирӗн чӑваш наци костюмне паллӑ тумалла пулнӑ паян ҫак уявра. Эпир вара ҫакна хатӗрленсе тӗрлӗрен ӗлӗкрен пуҫласа кӗпесем пуҫтартӑмӑр, ӗлӗкхи кӗпесене пуҫтартӑмӑр, хӗрарӑмсен, арҫынсен кӗписене. Нарспипе Сетнере те кӑтартас терӗмӗр. Вӗсем ҫӑл куҫ умӗнче шыв ӑсса тӑраҫҫӗ иккӗш те. Вӗсене валли ятарласа кӗпесем хатӗрлерӗмӗр. Тата унтах пуканесем ҫӗлесе тӑхӑнтартрӑмӑр. Пуканесене Нарспипе Сетнер тумтирне тӑхӑнтартрӑмӑр. Ял картишӗнче тӗрлӗ выльӑх-чӗрлӗх кӗлеткисем те курӑмлӑ вырӑн йышӑнчӗҫ. Кӗлчечеклӗ картинӑсем те питӗ илемлӗччӗ. Кашни ял тӑрӑхӗн картишне кӗрсессӗн сувенирсем кӑна мар, ытти те тӗлӗнтерчӗ. Алпа туни пысӑк чечексем, ял историйӗсемпе паллаштаракан стендсем курма май пулчӗ. Хастарлӑха кӑтартмалли вӑйӑсем вара чылай пулчӗҫ. Футбол, волейбол, кире пуканне йӑтасси, вӗрен туртасси, шашка-шахматлӑ вылясси те. Акатуй хатӗрлекенсене пурне те пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Тӑрӑшни сая каймарӗ. Кӑҫалхи уяв пурне те килӗшрӗ, вырӑнти халӑха та, хӑнасене те. Икӗ ҫул хушшинче Канаш районне кӗрекен Шӑхасан салинче хӑтлӑ культура керменӗ ҫӗкленсе ларӗ. 50 миллион тенкӗне яхӑн тӑракан проекта пурнӑҫа кӗртме те пуҫланӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ҫитес ӑру валли ҫыру ҫырса культура вучахӗн никӗсне хывса хӑварнӑ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Шӑхасан салин Гагарин урамӗнчи 25-мӗш ҫурта хӑпартма та пуҫланӑ. Ҫак кун тӗлне никӗс хывнӑ. Ҫитес ҫулталӑкӑн ҫу кунӗсен вӗҫӗнче объекта туса лартма та тӗллев лартнӑ, пӗлтерет строительство фирмин ертӳҫи. Будет отличный комплекс, будет отличный клуб, где селяне могут провести досуг. Тем более здесь такая будет площадка, да, для отдыха, что действительно для селян это нужно. 12,5 миллионов в этом году. Но если будет перевыполнение, то руководство какую-то сумму добавит. И в прошлом году, и на следующий год мы где-то в июле месяце сдадим этот комплекс. Ҫӗнӗ кермене кунта пурӑнакансем нумай ҫул хушши кӗтнӗ. Кивӗ клуб ҫурчӗ вунӑ ҫул каялла. Ҫулӑмра шар курнӑ хыҫҫӑн халӑха пӗрле пухӑнма вырӑн пулман. Паянхи кун тӗлне вара ырӑ шухӑшсене пиллесе ятарлӑ ҫырӑва ҫырса никӗсе хурса хӑварнӑ. Ку культура ҫуртне вунтӑххӑрмӗш ҫулта сентябрь уйӑхӗнче хута ямалла. Унччен паянхи кун хамӑр Чӑваш Республикинчи строительнӑй организаци те пӗрне ӗҫӗсене пуҫланӑ. Вӑхӑтра туса пӗтерессе шанса тӑратпӑр. Унсӑр пуҫне кашни ҫул Чӑваш Республикинче пилӗк-ултӑ культура ҫурчӗ тӑвӑнса пырать. Кашни ҫул пилӗк-ултӑ культура ҫурчӗ тӑвӑнса пырать. Ытларах ҫак культура ҫурчӗсене тӑваҫҫӗ, ӑҫта экономика аталанса пырать, ӑҫта ачи-пӑчи ҫухалать, демографический ситуаци те пӗрин ӑҫта лайӑхланса пырать. Ҫавӑнпа питӗ пӗлтерӗшлӗ проект тесе шутлатпӑр. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Вениамин Григорьев, Павел Павлов. Ачасен сыхлав кунӗнче Хучел ялӗнче ҫӗнӗ ҫуллахи йӗлтӗрпе чупмалли ҫул уҫӑлчӗ. Район администрацийӗ тата вырӑнти усламҫӑсем пулӑшнипе текех ҫамрӑксем ялтан тухмасӑрах спортпа туслашма пултарӗҫ. Хучел ялӗнчен пирӗн корреспондент Олеся Григорьева пӗлтерет. Хучел ялӗнчи хӗрсемпе каччӑсем спортпа туслӑ. Нумайӑшӗ Воронков ячӗпе хисепленекен шкула ҫӳреҫҫӗ. Вырӑнта йӗлтӗр ҫулӗ пулни ҫӑмӑллӑх кӳрет. Хӗлле йӗлтӗрпе, ҫулла вара кустӑрмаллӑ хатӗрсемпе усӑ курса татах та пысӑкрах кӑтартусем тӑвӗҫ ачасем. Сделан совместно. Благодаря подрядной организации Михаил Егорович, вы представитель Ремису, благодаря активным людям, жителям, получился спортивный, я скажу, даже объект, который позволит показать результаты как городским жителям, как районным жителям. И без афиши мы открываем сегодня, действительно, когда вложились люди, нигде не афишируя себя, просто активные люди и жители деревни Хучель. За это большое спасибо спортсменам подрастающего поколения. Все великие спортсмены рождались в глубинке именно на таких трассах. Поэтому все мировые рекорды вам по плечу, чтобы вы выступили на Олимпиадах, достойно защищали и город, и Канашский район на всех международных соревнованиях. Хучел Канаш ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та кунта хула ҫамрӑкӗсене те кӗтеҫҫӗ. Трасса серьезная, я смотрю, здесь подошли с умом. Видать, и проектанты хорошо работали. Надеюсь, здесь вырастет не один чемпион мира. Я тут в кулуарах подслушал разговор, что компания «Ремис» рассмотрит варианты в случае достижения таких результатов в дальнейшем благоустройстве и, может быть, какие-то другие трассы появятся. Дай бог, дерзайте, удачи вам, благополучия. В этот первый летний день, немножко, конечно, холодный, хотелось бы вам пожелать летнего настроения. Детишки, каникулы начинаются. Дерзайте, с трассы не сходите. Удачи, вперед! Чӗннӗ хӑнасем, ял ҫыннисем, ачасем хӗрлӗ хӑйӑва касса йӗлтӗр ҫулне уҫрӗҫ. Спортсменсем вара хӑйсен пултарулӑхне тӳрех тӗрӗслеме шутларӗҫ. Акӑ вӗсем пулас тӗнче тата Олимп чемпионӗсем. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Павел Павлов, Хучель. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйрӑннӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.